Siapa? Beda warna. Ikannya tak sama. Oh, rasanya juga sama ya? Hah? Rasanya juga Tidak sama. enaknya putih. Ini gurame ya? Gurame. Merah. Kayak ini nih kakak nih. Berapa kalau? Cuma satu tadi. Boy, boy. Sip. Halo guys, ya halo guys. Bakaran nih. Bagus enggak ya Buat dia? mancing. Mulai dia. Kalau gini kenyatan. Halo guys, kali ini kita akan Ini hasil dari pancingan tadi di Pasir Putih situ Bondo. pasir putih tuh. Pas nampas guys. Kecapnya lah. Ada kecapnya. Bisa kasih lagi. Bawa ini. Iya. Udah tahu. Tak pikir itu. Oh, paling bumbunya sak kecapnya gitu paling. Tuh nyaman res. Oh, deket ngezoom ya. Udah gitu aja ya. Iya. Kak Heri nih kasihan biar muncul ya anu. Kedua di Denbak aja setrum jiwi resela madem. Apa kita koton? Iya. Lawan loh. Kanya makan jamian kan? Kanya kan? Sini kali, sini. Ya aja. Ya, Mulai nih. Mulai. Bismillah. mulai. Pak Heri Ruiz ada mas. Ada aja. Jatuh. Jatuh deh. Orang sate itu. Wabinya. Minyak ya, sate ya. Orangnya mana tapi? Paling abis dulu ning kulkas. Hancur tak pada lemak ngol sampai anu di belian yang nurut. Dia sate set lemak tu lai. Kan le sebut ni kulkas tak buah buku bandutan. Apa ya? Nak apa? Ya nak. Ini kulkas ini. Ini. Lagi lu kan cengakan. Lagi dia di tengah di air juga ada yang chưa em hôm nay lại không vườn mà ta không gì đến